Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Yaya TV fi ya yekula kambangu chidimba. Sula yindi nkosi tango kukusa ela kwakulubangana tala bana balondo mumongo bafwa belekesani ngoshi taitata mwane muwa ngoshi kosokwa yilwibwa atuka na ngoshi nekalwila kosobenka mumbongo. Ompeyi bwa totwele mulwalaba nkanje na lwalaba kafike kumako alumami kanje na lumami. Bonjour, chères téléspectatrices, chers téléspectateurs, amis de Dibwe dia Kasaï. Nous sommes très fiers de vous à ces moments. Je sais que vous êtes très nombreux en train de nous suivre à travers le monde. Avant de vous donner notre message du jour, nous pensons à tous nos téléspectateurs, tous nos frères et sœurs qui sont dans la partie est de la République démocratique du Congo. À ce moment, c'est des Rutshuru, ceux qui sont à Bunagana. Nous sommes de cœur avec vous tous. Nous ne pouvons pas vous abandonner, on ne vous abandonnera jamais. Vous êtes nos frères, nous, nous sommes là pour vous, vous aussi vous êtes là pour nous. Personne ne va diviser la République démocratique du Congo. Les efforts sont en train d'être fournis pour que vous puissiez recouvrir votre liberté, vous puissiez retrouver la liberté d'antan. Je sais que le président est debout, l'Union africaine, l'Union européenne, toute la communauté est maintenant debout. Elle a compris le message de la République démocratique du Congo et du président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ces messages qui visent à rendre la République démocratique du Congo souveraine. Encore une fois de plus, je vous salue, chers téléspectateurs et téléspectatrices de Dibwe et dia Kasaï. Aujourd'hui, j'interviens devant vous pour vous annoncer que notre ville, la ville de Mbuji-Mayi, est en train de revêtir de sa plus belle robe. Je dis qu'elle est en train de revêtir de sa plus belle robe, c'est à travers les projets qui sont en exécution ici sur place au Kasaï oriental. Cette ville longtemps marginalisée, longtemps négligée, longtemps méprisée, longtemps rejetée, aujourd'hui, les Est-Kasaïens peuvent quand même hausser les tons, peuvent quand même parler comme le parlent aujourd'hui et ce qu'ils parlaient encore hier, nos frères d'autres provinces. Tout ça, c'est toujours dans le cadre de lutte contre les inégalités sociales que prend le président de la République, Félix Tshisekedi. C'est-à-dire qu'il ne doit pas y avoir une province qui soit plus élevée que l'autre, même si nous avons les autres provinces qui sont déjà suffisamment avancées, mais d'autres provinces qui viennent ici du démembrement doivent aussi retrouver le minimum de la vie sociale qui puisse exister du moins dans chaque ville. C'est dans ce sens-là que la ville de Mbuji-Mayi est en train de retrouver vraiment sa meilleure façon de vivre. On avait quelques projets qui sont en cours, projet Tshilejelu de 25 kilomètres de route. On a vu aussi les projets de 35 kilomètres de route avec l'entreprise Safrimex qui est en train d'évoluer très bien. Ici sur place, nous avons un autre troisième projet qui est d'ailleurs, qui doit être en cours, qui doit être en exécution d'ici quelques jours. C'est le projet de 14 kilomètres de route qui sont ajoutés en dehors de d'autres kilomètres qui existaient. On va encore asphalter 14 kilomètres de route ici sur place en Mbuji-Mayi. Il y a les avenues qui sont déjà ciblées. Je peux citer quelques-unes, notamment avenue Luputa. Cette avenue Luputa là, c'est l'avenue qui passe, pour ceux qui connaissent Mbuji-Mayi, là où se trouve l'église École des Ambassadeurs. Tu voyais l'église École des Ambassadeurs, pour ceux qui connaissent Mbuji-Mayi, c'est cette avenue-là qui va être aussi asphaltée. Nous avons l'avenue Kazop. L'avenue Kazop est aussi ciblée. Nous avons l'avenue État, l'avenue du gouverneur, l'avenue du gouverneur qui passe par le président de la République vers le boucle Miba. Cette avenue-là sera asphaltée. Nous avons l'avenue de l'entrée du camp, qui passe devant. l'école Seben, hein, juste là où se trouve Saint-Raphaël. Actuellement, on l'appelle avenue Saint-Raphaël. Il y a quelques avenues qui sont ciblées et nous en sommes fiers. Au jour d'aujourd'hui, en Mbujimayi, lorsque vous passez, vous allez trouver par exemple les avenues comme Katomba. Pendant que je vous parle, l'avenue Katomba, on est en train de construire les caniveaux, on est en train, déjà les travaux sont en cours pour que cette avenue soit. Beaucoup d'avenues quand même. Parce que Mbujimayi n'avait pas quatre avenues asphaltées. Je vous dis bien, Mbujimayi n'avait pas quatre avenues asphaltées, alors que c'est une vieille ville. C'est une très vieille ville parmi d'autres villes du pays. Mbujimayi est aussi parmi les vieilles villes du pays, mais il avait connu tout ce que vous connaissez. Voilà, dans ce cadre-là, je suis en train aussi d'informer des téléspectateurs qu'il y a le mouvement de développement, que ce soit sur le plan social et que ce soit sur le plan économique ici sur place au Kasaï oriental. Alors, vous qui êtes loin, aidez-nous à avancer ensemble dans les idées communes. Venez aussi ici sur place, faisons quelque chose pour que l'appui de Mbujimayi puisse aller plus loin. Ndi ngamba ngambulula bua ne mwetu munemu mu tshimenga tshia Mbujimayi kudi bintu bidi munkatshi mua dienzeka ne bintu bidi munkatshi mua disankisha. Hanyuma pa bamanye kuenza njila ya tshilejelu ya mfumu wa ditunga ya mètre kilomètre mitobo ku 25. Apa bavua munkatshi mua dienza njila mikuabu ne bena Safrimex ya kilomètre 35. Pandi nuambila lelu apa badi munkatshi mua dituadija midimu ya kilomètre 14 mwetu munemu mu tshimenga tshia Mbujimayi bua kumona mushindu wa kuyela tubudimbua ne kuyakajabu mu kilomètre 14 anyi 14 kilomètres dibu bakaja mbatsungula nanku awu njila 12 ikalabu ne tshia bua kuela tubudimbua njila 12 ki mpa kukumbaja ya ivu existe kumpala eyi 12 nya mpindiu njila idi 12 bua 14 kilomètres wa udi ne tshia bua kubangisha midimu matuku abidi a kudi tshiapu tshikuabu tshidi tshikala pa tshigane marché kudi njila wa du gouverneur wikala mu tshia kuela kabudi kulongolola bimpa menamena kudi njila wa Saint Raphaël udi upitshila pa Saint Ben papanaka uye mua mutoka wa mesu njila badi bakaja kudi njila bu mudi wa Kazop kudi njila mikuabu ya kuluseka lua Lukelenge ikala mu tshia bua kuakaja kudi njila ngambi ni mu tshikoso njila idi 12 idibu bajinga bua ne bela tubudibu matuku adi panshi aha mu tshimenga tshietu tshinunku tshia Mbujimayi hobu apu nanku ndi ngambila bawetu bonso badi bandonda eku ne eku bua ne tshikondo ntshikumbana bua tetu kumona mushindu wa kuibaka kwetu mvita nansha yoyi mikalaku kayena mua kutuhumbisha mua tuetu kuibaka kayena mua kutuhumbisha mua tuetu kuya batangila kumpala to ku Isalele diba divu bena Isalele mu bupika mu Babulona mu tshikondo tshia Nehemi Nehemi udi ulomba mfumu muambila bua ne witabuje bualu uvua muena Isalele kana musombele mu Babulona nkasa lumbu lua luetu lua Yelushalema mfumu udi witabuja Nehemi udi upatuka mua kuya kuasa lumbu luabu lua bena Isalele wakasa lolu lumbu alu bantu bavua munyungulukila bena pays bavua bajinga kumuela mvita uvua ulua mvita muikale kabidi wibaka mukanda wa Nzambi udi wamba ne Nehemi uvua mukuata lukasu lua kuibaka nalu mvita ne mukuata kabidi muela bua kumona mushindu wa kuluisha muena lukuna mu mushindu wa muomumue nansha nuenu bana betu badi banteleja mpindieu nansha mvita mikalaku yoyo mvita ayi tukayi bayitshimuna ki bua nuenu kumanya bino numona bienzeka bia ce ne sont que des douleurs d'enfantement bua mvita tukayi bayitshimuna mu bibadi bionso tukayi bayitshimuna mvita ayi kayena ne kudiyi yetu yoyi kayena mua kukudécourager bua we kuasa muenu to lua kuasa batatu bamamu badie kuneku luayi tumona mushindu wa kuasa musoko wetu wa Kasai Oriental kudi bana betu bakuabu bakumvua mbili tuvu tuela kusumba bu bifafu bishilashilangana bia mpangu kupemkawo bua kumona mushindu wa kuasa bobu bana betu abu nos frères là mikanda ya babunyi yapatuki mikanda ya babunyi nyoyeyi yapatuki ndi nuleja mikanda officielle ya mbula matadi mbone kunu encourager na shinono badi bikala bandonda bua ne mikanda officielle nyoya ani ngamba mikanda officielle kudi contrat un contrat de location kudi nye yeu contrat ani mwa kumwena pabuipi kudi contrat de location kudi badi bateka muaba awu nani croquis wa muena mukanda eu croquis wenda ne yawu badi bafila kabidi muntu emu. PV mishilashilangane idibu bane ama preuve de paiement adi muanetu wa mu Mputu udi usonga abui badi mua bembena mu Canada udi mu Mputu mikanda enyenda ya depuis mu Mputu idi mu itudi bamuenzele munemu. On ne s'est jamais vu, il a envoyé son argent ne tudi benze bintu ebi. Alors il est très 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 content bua mudimu tudi bamuenzele. Kudi ma PV mashilashila ama preuve de paiement bakuleja ne franga nansha ya mikanda tutukupeshe ne ma preuve bambula matadi adi ufila mafuta ku DGR Kaor a mafuta ku DGRAD batangila kudi mikanda ya DGRAD nyo yayi ma preuve de paiement à DGRAD adi atudi bafila kabidi anu mu contrat yo imwe imwe. Kudi PV de mesurage, PV de bornage, PV de constat de lieu, bionso abi bidi bikala bisanganibua anu mu mikanda eyi ma différents PV kena nkayenda to ngambi ne badi ba bungi badi bapita bungi mikanda idi apa ya bantu bapita bakuleja bua kudi bantu tshintamfu badi bumvua message yetu badikonfie kutudi tudi babasumbila bualu mudimu tudi wenza mowela dianza katuyi mua kuangata tshintu tshia muntu nashi tshimue pela to. E muanetu eu yeye tukaba mutumina yenda mikanda sur DHL nene batangila tudi mutumina depuis Allemagne nakumva video wenda muaba eu depuis Allemagne tudi bamu basumba lupango yenda munemu bamuenzela mikanda yonso bamutumina mikanda yenda sur DHL nyo yayi. Nous avons toutes les preuves yonso ebi tutuleja nabi bua kunuambila bua ne kudi bantu nuakala bela mpata bua midimu tutuenze munemu. Tudi tuenza mudimu bikala tudinemeka tunemeka menyi mikandu tuenze kabidi bua ne muntu apete tshintu tshienda mu mushindu udi ukengela. Bakatu batukontakte mbamanye bua tutuenze mudimu wa umuwela bianza katutu ni mwanda njili munkatshi mwetu to. Nous avons un avocat qui est avec nous udi occupé ni yoyi mikanda eyi mutuade nayi lelo emu dindemu lelo tudi le quantième papa tudi soit le 2 novembre mutuade mikanda eyi mudindemu mikangata ku service wa cadastre wa tetu kumona mushindu wa kupesha bana betu bakavu basumba kanu numona nune mikanda idi ntamfu kudi abene mu Canada kudi bana betu badi bikala basanganibua mu Afrique muinemu mu Europe babuni badi momu. Alors mikanda yabu yapatuki nitutumina badi bakeba bua tubatumina nitulama edikengela bua tulama palabu bua tetu kumona mushindu wa kubapesha. Donc sumbayi mpango yenu. Moi, je vous encourage, vous avez l'argent, envoyez votre argent, payez votre parcelle, payez aussi les documents pour être en sécurité avec l'État ou en ordre avec l'État congolais. Comme ça, construisez, changeons l'image de chez nous. Et ben, c'est comme ça que l'on va aussi vous respecter parce que même si vous passez partout, vous allez dire, j'ai un chez nous et chez nous là, j'ai construit. J'ai construit, c'est une bonne chose. J'aime beaucoup ça. Njimunu na bonso bwenu, ni njinu bikila kwa tusumba mpango kwa pembe kao, mpango chijiku, mishala ku mikesa mikesa par-ci par-là, fuila kana yi mishala yi, jijinga dia tunjani, sitao ikala moderne. Je dis bien jijinga dia tunjani, sitao ikala vraiment moderne. Mujibu benda basa déjà tukabona bana bantu ba mukongo bantu babunyi benda basa mwabao. Basa hôpitaux, badi basa nzubu ya kusombela, badi basa ebi, nous sommes fiers de vous. Nous sommes tellement fiers. Alors, merci beaucoup, mes très frères et sœurs. J'ai voulu vous donner ces nouvelles-là, mais aussi rassurer à ceux qui nous suivent que nous faisons un travail impeccable. Les documents, hein, les documents sont là et nous allons remettre aux propriétaires. Je suis très fier aujourd'hui, ce matin, quand on m'a amené encore ces lots de documents en dehors d'autres lots que nous avions reçus dans les temps passés. Alors, chers téléspectateurs, nous vous attendons à vous de se décider pour payer une parcelle en Mbujimayi sur le site PMKO 20 sur 20, 25 sur 20. Les prix sont très très abordables. C'est en cette période que vous pouvez faire quelque chose chez vous. Je vous remercie. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kasai.